Arikurambura ensharo okureeba okurwanisa oburwaire bwa Ebola oku kurikugyenda, rdc wa disiturikiti eya Kisoro yaagira ngu tihariho omuntu orikwikirizibwa kuruga omu DRC okutaaha omu Uganda ngu Uganda erinde abantu baayo batakakwatwa oburwaire bwa Ebola. We don't allow anybody to pass through here and if they are doing that they are doing the right work okay any refugee who is coming here is supposed to be bounced because we don't want to have this Ebola spread into Uganda. Regarding the porous borders, certainly we have the army, we have the police, okay? And they are patrolling. If they are not doing their work, me, I, I will monitor like you have told me. We shall share with the center and maybe they boost you know, more soldiers, more officers here. Rdc yashoboorora ngu obutare bwona obw'aha nsharo zoona babukingire tihariho orikwikirizibwa kuzamu. Of course markets uh, we have stopped them. Markets, even the one in the center, because we are having challenge now, we have to advise them to leave that Katimba market. And you have heard about it. Because the numbers are many, they are not controllable, so we are telling them to go in some other places. Naagira ngu ekizibu kitsigaire omuri Zaapanya nikwo kushaba abanya-Uganda boona okwegyendesereza kandi bo abavugi b'ebyiruka abaraakwatwe barikukukusa abantu okuruga omu DRC batabandize baakyeberwa nibaza kukwatwa. Nagiye kuwa kabiri ririya nari ngiye guhamba mabukwe nsiga abaana ino mu Uganda none ubwo nje Mvuye Bwito mpaka bawuziire ariko nariko ndatambuka Nze nyine nkuba nkomyawo naye kare tebadde tebambuuzizaayo kintu kyona. Eri bakugambye bata? Kare mbadde nkyamunyonyola nangamba nkomewo. Jacqueline Uwineza, omukozi w'eby'amagara naagira ngu Abakongomani abaingi abarikuteganisa aha mwatano nibashohora barikugira ngu barikutaaha owaabo omu DRC omu kaanya kakye. Abari aba entrance naba exit ariko haine empanvu ya outbreak eriho nikwemerera aba exit abu turikwemerera ni ba trucks, driver na turn boy then abandi abu turikwemerera naba entrance abo abarikuva muri Congo ari ba driver na ba turn boy bosi turikubemerera then abandi abu turikwemerera ni abantu barikuva muri Uganda barikutaha iwabo kuja muri Congo. Uwineza naagira ngu abanya-Uganda benyine abarikuba nibaruga DRC nibataaha omu Uganda nibaza kubakyebera. Twebwe ku barikumara tubaikirize ngu bagyende bakabagarura, bo barikubaizanira. Reero tukaba byamusubizayo omuntu ni owaanyu mureke ataahe owaabo. Tukaba bya nawe owa Uganda aba ari muri Congo mumwemerere aze nawe ataahe owaabo. Abandi abatuura bo barikuhakanisa ab'eby'okwerinda okubazibira na n'okubiirukaho ngu batakaaraba omuri zaapanya. So imikuku bavuze ngo tujye turageza mu no man's land ariko njyewe ikiri gutuma mvuga ibigambo tukugera muri mu no man's land nuko se dukoreye nkiya ngo bashaka tubahereze 2000 2000 ni parking na Abantu bari ku- bari ku- kupfa n'inzara umuntu yahahiraga igihugu agihahiraga ikindi none nimba umuntu i- ino iriho imyaka iri yo guhaha umuntu ngo ntoyaje ino mu Kongo ngo ahahe akarahaha agaruke ahubwo inkoni bari gukubita abantu inkoni ntiwareba babarembeje. N'eby'empungi ezirikurenga omuri igana, ab'eby'okwerinda ba Uganda baacwamu okubabinga burikuza kusheesha eriizooba kandi baareebwa bakambiikire aha kitebe ky'abaheekyera ba M23 Rebels aha nsharo eya Bunagana omu DRC.